buba gerani muktung awo takelai situng sini buba gerani ima ini mukang situng sini buba gerani muktung awo takelai situng sini buba gerani ima ini mukang situng Chungo phale janai ro Nakti lo komo roi thangka Chungo thangai tangai ro Lo pani sirai lo langka Sini buba gerani muktung Buba gera ayo loktung Buba gera ayo loktung Greta triplen maro nai Greta triplen maro nai Ay ke chuba chole nai Ay ke chuba chole nai Diprasa ayo loktung Diprasa ayo loktung Sini matai no maro nai Sini matai no maro nai Hambai sini media takuk sangrong seng sini 38 Julai bari ni andaro je kwai phang ni andaro seng je para guri lekha nok se habai nai lekha sini kabama lokoro bai chang malaikha si malai mani bisingo seng onek no seng bisas mangkha tama himalai seng chubago seng nokni logi seng hinani thanani logi ri mia phapo seng beskango sini bubagrana bukabang bai chang kaplai khlai nai hinibo Kogrha, sengno bisasraha, seng logi ruo, sini tipra sani samung simo, sini hani bagise, sini dokhani bagise samung klai maniba, seng curug no seng tipra sangi thansa tungi nangnai hini bo kogrha, asuna hamba. Kinai tongnai taku buku sungno tai sini media rongno bo, haino hai kini ni salo, haka hamte coba yakoro, seng sini 3 Julai bari ni andaro klayo, omo koi phang area no, sini bisini mutang sekamu koi tuiruma koi phang, o jagao seng sini dur to dur program phai tongo, sini logi phai manjo phai jak sini buri rongni sini central ni secretary plus sini orni district ni youth ni president puni tongo, sini vice president modon tongo, hai ba adong rok tongo, buri rongni tongo, seng sini kungma family no kabar thekya kaham nung kha sini ni bo, sini dur to dur, seng borokna bujug na thango bujugo, je seng power ni bagi ya. ক্ষমতা ফাইনানি বাগৈ বা সরকার ফাইনা বাগৈ এমএলএ সানা বাগৈ বা মন্ত্রী সানা বাগৈ ইয়াসং চিনি অস্তিত্ব বা চিনি সিনিমু সার্ভাইভাল नि বাগৈ সেসং সবা খায়ো অকরংনা जों पिरखा जों पिरथिनि कबुंमा बीजेपी नि मोर्चा रंनिबो जों मालायखा नेतारक बाय बरबायबो काहाम नकक सालायगा बरबो जोंना खाका हामिया फरका सबो साजाखा खाकायो फाइनाय सालो जों जुलाइबारियाव काहा मार्जिन बाय जों पासुंना हामबाय